Şimkent'ten gelgen baydın balaları. Kımbat körmendir, aktık mere öte mağızdı oyun. Bir komandalar 500 adam ışın oynay. Al bir komandalar 5 adam ışın oynau mümkün. Baydın balları Jaydarman topu 505 adam ışın oynau ışın geldim. Кеш шарық ұлы дала көрермендері! Қымбат көрермендер, бүгінгі ойынның тақырыбы біз жанбасақ лапылдап. Шын мәнісінде сен жанбасаң лапылдап. Сен жанбасаң лапылдап. Сен жанбасаң лапылдап. Кім жанады? Мен жанайын лапылдап. Наудасың ба? Ой, жайшы. Бірақ мен жансам үш күн жанатын шығар ма? Бес қазының бес командасы бар. Әр қазы өзінің командасына жанкер болады. Ал біздің команданы жақсы көретін мына кісі. Енді маған ерекше ұнаған байдың балдары. Біздің де өзіміздің сүйікті әр қазымыз бар бұл жерде отқан. Ол әрине біздің сүйікті әділ қазымыз Көпен Әмірбек. Қымбат көрермендер, алғашқы маусымнан ақтық мәреге жеткен байдың балалары, әрине осындай жетістікке жеткен ол біздің көрермендердің арқасы. Ал бірақ кейбір көрермендер бізге сын көзімен қарауы мүмкін. Сол көрермендерге айтарымыз, бүгінгі ойында чемпион болып кетсек. Қалай қарайсың? Сенаға қасыңызға барсам, суретке түссем, инстаға салсам, қалай қарайсың? Итпе, битпе деп, анжаға барма, мынжаға барма деп мамаларың ұрсып жіберді ма қыздар? Бүгінгі ойында байдың балдары финалда... Финалда біздер өнер көрсек, қалай қарайсың? Йоу! Олай болса байдың балалары сахнада! Сау! Кеш шарық достар, қалай қарауыздар? Ендеше барлық достарының барлығына қары жігіт қызына сөз салуда. Жаным, мен сені жақсы көрем, менің өмірлік жарым болшы жаным. Жаным, егер мені шын сүйсең, өз жүрегіңді берер ме едің? Берем жаным, берем, екі үш күнде тауып берем мен саған, тауып берем. Қойшы жаным, сен мені сүймейсің. Жоқ жан, айдың аяғында түседі деп отыр жан. Біреуден қарызға сұрап болсын тауып берем мен саған, жан, тоқтар. Достар, ВКонтакте әлеуметтік желісінде қыз қылығы, қыздар арасында дейтін топтар бар. Сол топтарда жиі кездесетін жазба. Бәріне шездем кінәлі. Жаңбыр жауып тұрған болатын. Кенет телефонма біреу қоңырау шалды. Қаладан әпкем хабарласып жатыр екен. Қалаға келуімді өтінді. Екі бөлмелі үйде мен, әпкем, шездем тұрып келдік. Бір күні таңертең әпкем жұмысқа ерте кетіп қалды. Оның қызыл халатын киіп ұйықтай бердім. Бір кезде қараңғы бөлменің есігін жездем ашып көрді. Оның кіргенін байқасам да білмегенсіп ұйықтай бердім. Қасыма жақындап келіп дәу қолымен тұр, тұр деп арқамнан тисе берді. Жездеме қарап тұрып енді не болады? Жалғасы не болады? Жалғасын білу үшін топқа тіркеліңіздер. Достар, осындай да болады екен. Бір-біріне қатты ұқсайтын мафиялар бір жерде жолығып қалса. Е, біздің басекең сендер ма тыңдамай жүрген? Осылар ғой. Әкелдіңдер ма? Әкелмедім. Әкелмедіңдер ма? Әкелмедім. Онда сендерге қазір әкелгіздер. Әкелгіздер мен, әкелгіздер. Басеке, мыналар ма? Әкелгіздер. Хоу, бізге айып етпеңіз, кешіріңіз. Хоу, бізге айып етпеңіз, кешіріңіз. Кім? Әкелмей жүрген мынау ма? Қазір тапаншаны аламын да, миынан тық...
Hau Baseke, ayıp etmeniz, keşiriniz. Sizge karu gezegenim için keşiriniz. Ayıp etmeniz, Baseke, çeğilem sal. Bersen yağı öt bütken de koyam, kojalık. Jıbırlağa bir oranda tırmaydın dolusu, Baseke. Hau Baseke, ayıp etmeniz, keşiriniz. Baykamay kaldım, önemi ne yakta duradınız. Hau Baseke, ayıp etmeniz, keşiriniz. Hau Basekeler! Aytsaş ya, birden aytsaş bol diyor. Kim, akeldir o gerek ba? Akeldirsen, akeldirsen. Ya, akeldin ba? Ya, şişleş bozay. Немнеге акемей жүрсің сен? Не абекең ұрсып жүрсіңдер? Кел, дос боламыз, әй боламыз. Кел, мен шатасын. Бос, шеш, шеш, шеш. Өздерің шешіп алыңдаршы, мына екеуі бірдей. Ауылдан балдызым келген болады. Әй! Үйде бір апта чатты демалды, қыдырдық. Әйелімді күнде таңертеңге мен тұрғызам. Бөлмесіне барсам сол баяғы қызыл халатын киіп жатыр екен. Қасына барып, тұр, тұр дей берсе балзым орнына атып тұрды. Маңырап, жалғасы не болады, жалғасы не болады дей береді. Қаншама топ қатыр келді ме? Жалғасын әлі тапқан жоқ па таңертең? Достар, ұйықтап жатқан адамнан жауап алу өте қиын. Сонымен таңғы сағат 8. Е, ұлан! Ұлан! Е, тұрш, мама, ақша тасап кет, тобаны маған сауаққа барасыңдар, бер сон. Мама, ақша тасап кет, тоб саған, бер. Е, ұлан! Е, тұрш! Мама, ақша тасап кет, тобаны сауаққа баруға маған, саған бергіп тоб. Нәлем бұл? Бер сұттыңды. Неге абаласың сұттыңды? Мама ақша беріп тұға, мен сабаққа барумай, кешігі батырмын. Ха, мама түнде саған ақша тастап кетіп еді ғой. Е. Маған берді ғой, азында бересің деп. Е, е. Кән сол ақша. Кән дегені саған берген ғой берсе. Білмеймін, өздесе жастың арасын бір жерде көрсіп кім. Кән, тұрш. Кім, нағыз? Кән? Мен үнем осында кетші көрей. Жағы жағы бар мен бүгін. Ис, баққамасаң ақша өзіңде. Ауылдан сіңілім келген болады. Мен еш нәрсе көрген жоқ, мен еш нәрсе білмей жұмыстадым ол кезде мен. Қымбатты достар, өмірлік жағдай. Кейбір отбасыларда дәл осындай түсініспеушіліктер болып тұрады. Мен наурыз сен маған үйстіп айтатын. Тағып ал маған, үйде жүрсең бұл тақпайсың орамалды. Өзің ғой шешіп тұр, шешіп тұр деп. Осы уақытқа шыдаған жетеді маған, барма Күлжан. Қалай шыдаған жетеді наурыз? Не оттап жатсың сен? Не қылдай оттап жатсың? Кетсең кет, ұла. Кім? Күлжан. Кетем, кетем, түсінің бе, кетем. Ұлан деген ес. Өзі біледі не десем де, ей, ана заттарың бар, артын келген бүкіл заттарыңды ана сіңіліңді қосып алып кет бірге, келмеймін. Сіңілімнен не жаманшылық көрдің сіңілімнен? Сол балаңа қарап жүрген сол ғой, әсе берші баланы, кетсек кетеміз, әкел баланы бер. Әкел, жүрді, кет амайды. Ол заттардың бәрін жина. Кет амайды деп атсын ба, кет амайды деп атсын ба? Ал кет, кет, келме. Кетем, кетем, құр былай тұрш, немді алып алайын, тоқта. Кетеміз болды. Құртам мен сені, жи, құртам, көресің ғой, осыдан қарай құртам сені. Құрт, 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 құрт! Құрт шегінге батыр ма, бір бәле батыр. Ей! Кетем, түсіндің бәтсі? Бар, сол ағашыларыңа бар, бір, не ағып отсың, концерт көріп отсың ба, жина сайшы! КВН кейген адам құсап отыр ғой. Саттарың бәні. Жылатпа, бала не? Нағашыларым апарынсын, маған да ұстамай қалған ғой осы. Кетем түсін. Егіне бірмей тез-тез кетсе, кетсе енді! Кетем қазір не, жинап алаяқтан алымыздың бәрі. Қойшы болды, не істейм енді, жыламашы! Е, жылатпа дедім мен саған, е! Наурыз баланы абайла, наурыз. Әке бер. Тиіспе балаға, тиіспе. Нағашыларым қолында өседі енді, бер бес мінген. Мә, бес мінген, Наласың ғой? Қайтып келмейін ба енді? Дейтін әзіл бар еді баяғыда.
Әзілді айдамайдың ба? Қойшы жыламасы болды. Е, кетсін, кет бол, кет бол. Әкен, оңбаған зейін, кетем. Ес, мен әқті. Ес, мен әқті. Мен әқті болса кетем, мен әқті. Бір адам кешірім сұрап, кешір дейсің, түгі бір кешір дейсің бол. Қойшы болды. Кешір дейсің болады ғой. Содан бір бөлек өзгерем ба? Кешіргеннен бір бөлек өзгерем ба? Ал, кешір, ал. Кешір. Кешірдім. Қымбат көрермендер, біз көріп тұрғандарыңызды кішкене отбасымыз. Біздің команданың ең жас ойыншысы Інжу. Ол Наурыздың шынмен қызы. Інжу қазіргі таңда Шымкент қаласындағы 135-ші балабақшада тек қана бүлдіршіндер КВН командасының капитаны. Тек алға, Інжу. Қымбатты достар, осындай отбасыны қосқан ол әрине Жайдарман. Жайдарман саған мың алғыс. Сіздермен үнемі отбасылық топпен қарсы алатын байдың балалары 2016 жыл.